Hai semuanya! Munculnya fenomena alam seringkali terjadi tiba-tiba hingga bikin heboh banyak orang. Bahkan tak jarang, munculnya fenomena semburan aneh juga sempat direkam oleh warga. Seperti munculnya fenomena semburan mengejutkan yang akan kita bahas kali ini. Daripada penasaran, yuk langsung aja kita bahas. Ketika siang hari, warga Jawa Tengah sempat merekam semburan lumpur hitam yang mengerikan. Dalam rekaman video, lumpur hitam tampak menyembur dengan deras di dekat perlintasan kereta api. Bahkan saat kejadian, warga di sekitar lokasi tampak kaget dan dibuat panik. Sontak aja, rekaman semburan lumpur mengerikan itu lantas viral di media sosial. Disoteng aja. No, mikir no. Mikir no. Woi, mikir. Tabah dur, guys. Beberapa waktu lalu, jemaah sholat sempat dihebohkan dengan munculnya semburan air misterius di depan masjid. Dalam rekaman video, semburan air misterius tampak menyembur di lantai masjid ketika siang hari. Sontak aja, jamaah sholat tampak heboh melihat semburan air yang muncul di lantai masjid. Menurut seorang jamaah, mungkin semburan air itu berasal dari sumber air yang ada di dalam tanah. Beberapa waktu lalu, warga Jawa Barat sempat dihebohkan dengan munculnya semburan api misterius di tengah sawah. Dalam rekaman video, api misterius tiba-tiba menyembur di dekat persawahan milik warga. Tak hanya itu aja, sebuah suara aneh juga muncul bersamaan dengan semburan api. Sontak aja, warga di sekitar lokasi tampak gempar melihat semburan mengejutkan itu. Menurut info yang beredar, semburan api itu berasal dari gas alam yang ada di persawahan. Ketika malam hari, warga Kalimantan sempat merekam munculnya semburan api misterius di batang pohon. Dalam rekaman video, sebuah api misterius tampak menyembur dari batang pohon yang sangat tinggi. Sontak aja, warga yang merekam tampak kaget melihat semburan api yang muncul di batang pohon. Guys, sampai atas loh foto kelihatan apa nih lihatnya? Iya. Keajaiban dunia. Sungguh mengejutkan ya. Gimana nih pendapat kalian? Ada yang pernah melihat semburan semacam itu?